Yo, mga ka-organic talk, uda. Adi in mga pitsay, ah. Ira pagtanom, ginsasabrag la niya, tay. Ha? Ginsasagad la. O, an ira pagsabrag la. Do. Diri sugad han may-ada kuan nga ginsosowing hiya, direct na. Yana, ni tatay an farmers. Ngan. O, productive, tapos integrated, may-ada niya mga, anong tawag ini dinhi iya, tay? Hulagtob? O, kalong-kagong, o, integrated. Tapos, human pa la niya magbari han kalinayan. Ano? Ano iya gintanom, kalinayan? Diamante. Diamante. So, ina-apply niya, may-ada ka idea hit kanan agriculture, waray? May training ka? Nag-training ka? Organic? Diin man? Kuan, San Jorge. Ah, asya gad hi tatay.